Ronquidos. En tan solo 5 días, gracias a Forwardontics, contarás con la experiencia de un equipo interdisciplinario internacional, diagnósticos precisos y tecnología avanzada para transformar tu descanso. Haz del sueño reparador una realidad. El ronquido es de lo más común y frecuente en nuestras casas, en nuestras familias. Tener una solución a la mano a través de prepararse en un curso de 5 días con los mejores del mundo y que luego usted vaya al consultorio y le dé una solución que se garantiza que va a darle una cura a ese problema o esa alteración que tiene ese paciente. Yo quiero traer al doctor Engelke porque él es la persona que sabe cómo funciona el ronquido. Cuando yo leí sus artículos, me di cuenta que el doctor Engelke es la persona que más sabe cómo funciona realmente el cuerpo humano. Wow. Porque una cosa es saber la teoría y pensar en esto y los músculos y esto, pero hay muchas cosas que pensamos que sabemos y realmente no sabemos. Y el doctor Engelke, que fue jefe del hospital de Göttingen, el hospital médico universitario de la ciudad de Göttingen, que es la ciudad hospital, que tiene no sé cuántos premios Nobel, ese hospital, y el doctor Engelke escribió los artículos donde describió y curó clínicamente el ronquido. Imagínense alguien que ya curó la condición. Desde Alemania para acá. Y no es un mantenimiento de la enfermedad, para que no te pongas peor nada más. Sino es para que el problema desaparezca. Imagínate cuántos matrimonios vamos a salvar. Muchísimos. ¿Cuántas esposas felices de traer a su esposo acá para que lo curemos? Para que curemos no solamente el sonido, sino obviamente esa relación, que de una u otra manera se ve quebrantada por situaciones tan comunes como estas. Qué bueno. El ronquido es más que una pequeña molestia. Es un problema de salud que va incrementando los problemas. La condición. Sí. Es un círculo vicioso que va aumentando y va empeorando la condición sistémica del paciente, sin duda. Y desencadena cosas como la apnea obstructiva de sueño, donde se deja de respirar. Y yo ya lo vi con tu paciente. Cuando nosotros entendemos el sistema por el que sucede el ronquido, por dinámica de fluidos, vamos a poder abordar la situación con estas técnicas que están basadas en la medicina y vamos a incorporar férulas, incorporar el aparato Up-Locker para poder crear esta situación con gradientes de presión, usando la presión negativa ligera dentro de la boca para fomentar que todos los tejidos blandos, que son los que van a causar el ronquido cuando están vibrando al pasar esos fluidos, que estén lejos de la vía aérea, que estén fuera de la vía aérea, esos tejidos que estén consolidados y permitan que la nariz sea un inyector natural de aire. Adicionalmente, cuando tenemos esta situación, si tenemos algún problema morfológico, si eso no es suficiente, entonces incorporamos otras cosas como una férula esférica, que es una férula que está inventada y diseñada por un otorrinolaringólogo, que quiere decir la persona que sabe de nariz, de garganta y de laringe.